Nyob zoo na, hnub no ces sawv daws mus plob hav zoov nrhiav noj nrhiav haus. Sawv daws mas nyiam lob hmab nroov pes ntws na, yog lob dab tsi? Cov no ces mus lob nplias na, peb saib na, sawv daws hnub no ces lawv mus lob nplias. Tab tom txiav na yog. Hav zoov no ces nrhiav khwv khwv na, peb saib cov nplooj saum no ntsia cov nplooj mas thiaj paub. Nrhiav pom ces peb nrhiav tsis pom na. Rau qhov nws hav zoov ces peb tsis paub na. Saib pom ces nrhiav khwv khwv. Txiav lawm ib pag na, txiav txiav los na. Ub, tsob no mas loj kawg nkaus, muaj ib tsob tiag na sav. Tsob tiag nws kuj loj kawg nkaus na. Txiav lauj. Sawv daws mas txiav nroo pes ntws, tsob no mas loj tiag tiag na. Lob rij rij ruaj ruaj xwb nkaus, liab los de txiv xwb. Rij rij ruaj ruaj no. Piv piv pauv pauv, khob piv pauv pauv na. Neeg tias ua noj hav zoov xwb na. Txiav los ib pawg rau no ces maj los zoj khob npliv npluav, qev cov tawv na. Sawv daws saib los mas pab txhawb nqa thiab. Saib lub neej mas mus yos hav zoov mas khwv tiag tiag lauj. Npliv npluav li no los ntiv nrawv ntiv nrawv ntiv nrawv tseem yuav ris lawm puag nram kwj ha, puag qhov txhia chaw ub, xa los mas deb tshaj plaws lauj. Yog, tsoo tas mas mam tev tawv yuav na. Ntxias no tsoo tau los ces tev lawm cov tawv, yuav ris cov tawv mus na. Yog tev cov tawv lawm ces tshuav zaj kav na. Teeb ib pawg ib pawg li no mas coj mus ris mus na. Npaum no mas me ntsis mas ris yuav sab xwb lauj. Ha? Kuaib tas tiag lauj. Los mus tsev na. Ris dub tau. Seb na, ntsia tshuav pom lawm. Lawv mas ua ntej lawm. Hnyav kawg na. Saib na. Ub, ib leeg ris ib lub mas loj tsis loj li, sab tsis sab tag tag. Sab kawg kiag na. Ub lauj, ris mas tej lub loj kawg nkaus.